Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Salam budaya, lestari budayaku. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Selamat bergabung di channel YouTube Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Bersama saya Irisa. Dan saya Rizky. Dalam acara Karasminan Banua yang disiarkan langsung dari Gedung Balairung Sari Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Benar sekali, dan mana juga pada malam hari ini akan menampilkan pertunjukan musik dari beberapa grup musik, yaitu Baampat Production, Peter Lantu dan juga and Friends, kemudian juga Borneo Choir, Balahindang Band, dan Sastra Kestra atau Obo Music Banjarbaru dan Seniman Sastra Kalimantan Selatan. Ya, dan pada hari ini seluruh tim yang bertugas, baik talent maupun kru dan semua yang ada di sini telah melewati protokol kesehatan yang ketat dan harus memiliki kartu vaksin COVID-19 serta diwajibkan juga mentaati protokol kesehatan dengan menjaga jarak, mencuci tangan, serta memakai masker atau face shield selama acara berlangsung. Dan baiklah, langsung saja, inilah Karasminan Banua dari OPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan yang akan dipandu oleh Oleh siapa, Iki? Langsung ya. Wow, dan ini luar biasa sekali ya, Iki, ya. Betul, yang jelas adalah senior kita nih. Oh iya, betul, senior kita ya. Iya. Tampan orangnya. Oh iya, betul. Tapi pakai masker. Oh, bukan ya, pakai face shield pada ini. Iya, iya, iya. Oke, kita sambut ini dia, Bang Peter Lantu. Halo, Halo, Om Bang Peter. Salam sahabat budaya se-Indonesia. Wow, aku bangga sekali hari ini bisa bareng dengan dua MC terkenal di Banua kita ya. Sama, kita berdua juga Sama senang juga, banget. Bang. Kiki dan Irisa. Irisa. Jadi malam hari ini kita berada di Balairung Taman Sari, di mana ini adalah gedung pertunjukan yang banyak sekali menelurkan Kesenian dan kesenian dan menelurkan bintang-bintang seni. Iya, betul ya. sekali. Malam hari ini kami sengaja mengusung sesuatu yang agak beda karena memang Oktober itu sebenarnya bulannya pemuda. Oh, iya, Pemuda-pemudi Indonesia. Iya, Iya. betul. Kita akan memperingati Hari Sumpah Pemuda. Pemuda. Iya. Di mana pemuda ini adalah generasi penerus kita yang tua-tua yang akan memimpin negara kita. Oleh karena itu, pemuda-pemudi Indonesia itu haruslah tetap bersatu, solid, Betul. dan tahu berbudaya. Betul ya? Betul sekali. Nah, jadi malam hari ini juga nanti kita akan banyak sekali mengulik tentang budaya Banjar. Iya, betul sekali. Ya. Nampaknya nggak sabar lagi nih para sahabat budaya. Dan sebagai penampil pertama, teman saya Nafikan sebagai salam perjumpaan, halo. Dan disusul dengan teman-teman dari Borneo Choir, mereka akan membawakan lagu Banjar, Kayuh Baimbai, itu merupakan ikon Kota Banjarmasin. Kota Banjarmasin. Ya. Kita kayuh baimbai bersama-sama, pemuda, anak-anak, dan orang tua semua baimbai membuat Banua lebih berbudaya. Betul. Disusul dengan lagu Bangun Pemuda-Pemudi. So, here we are. Nafikan dengan Hello dan Borneo Choir dengan Kayuh Baimbai, Bangun Pemuda-Pemudi. Selamat malam semuanya. Hello, is it me you're looking for? I can see in your eyes, I can see in your smile. You are all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. want you inside my mind. And in my dreams, I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see your face outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see in your eyes, I can see in your smile. You are ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. I love to see the sunlight in your hair and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or with someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Hello, I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or with someone loving you? Tell me how to win your heart, but I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. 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 Thank you. Iya. Nah, tetap 5M. Dan kali ini kita juga akan menampilkan generasi-generasi yang baru yang akan mengganti generasi pemuda dan yang tua. Kita akan menampilkan dua orang anak yang, wih, luar biasa punya talenta. Sangat berbakat ya, banyak prestasinya. Betul. Ya, Bang, ya. Lovita dan Kanaya ini merupakan juara F apa? FLSN 2N. FLS 2N. Itu dia. Iya. Ya, barusan ya. Dan Lovita juga pernah barusan juga menjuarai yang terbaik tingkat SD se-Indonesia. Se-Indonesia. Wow. Baru berapa bulan Luar biasa ya. Sekali ya. Dan setelah Lovita, nah ini dia emaknya. Like mother, like daughter. Nah, ternyata emak dan anak. Emaknya Riri. Emaknya anak. Emaknya Lovita, Riri, seorang penyanyi. Dia juga Luar biasa. Oleh karena itu kita juga hari ini mengatakan bahwasanya musik itu tidak mengenal usia. Asal dijaga. Iya, betul. Ya, tetap penyanyi. Makanya turunan. Terus siapa lagi, Ica? Ica? Di sana ada lagi Holly. Holly. Nah, Holly ini kalau dulu zamannya bintang radio ya, semuanya keder. Karena wah, Mbak Holly ikut kami juara 3, 4, 5 aja dah. Karena juara 1, 2 tuh pasti Ibu Holly. Berarti gitu. Semuanya lewat ya, betul. Bang ya? Wow. Terus lanjutkan lagi. Setelah nanti ada Nafihan lagi. Nafihan, ini juga seorang penyanyi, wow, luar biasa. Wow. Suaranya oke banget, betul. Makanya tetap dijaga ya. Walau usia itu angkanya banyak, tapi suara tetap remaja. Dan ditutup nanti kembali dengan Ibu Lian. Iya, kembali lagi. Apa judulnya? Ririn, Kau Tercipta Untukku. Serius? Aku tercipta untukmu. Aduh, lain. Tapi yang jelas, yang jelas Taman Budaya Kalimantan Selatan tercipta untuk kita semua. Kita semuanya. Inilah mereka. Iya. Betul, luar biasa sekali. can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, they're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, Edition, Kala Cinta Menggoda. Check it out. Sejak jumpa kita pertama, ku langsung jatuh cinta. Walau ku tahu kau ada pemiliknya, tapi ku tak dapat membohongi hati nurani. Ku tak dapat menghindari gejolak cinta ini. Maka izinkanlah aku mencintaimu, atau bolehkan aku sekadar sayang padamu. Maka izinkanlah aku mencintaimu, atau bolehkan aku sekadar sayang padamu. Memang serba salah rasanya tertusuk panah cinta, apalagi ku tahu kau ada pemiliknya. Tapi ku tak mampu membohongi hati nurani. Ku tak mampu menghindari gejolak cinta ini. Maka izinkanlah aku mencintaimu, atau biarkan ku mengharap kau sayang padaku. Maka maafkan jika ku mencintaimu, atau biarkan ku mengharap kau sayang padamu. Tapi ku tak dapat membohongi hati nurani. Ku tak mampu menghindari gejolak cinta ini. Maka izinkanlah aku mencintaimu, atau biarkan ku mengharap kau sayang padaku. Maka maafkan jika ku mencintaimu, atau biarkan ku mengharap kau sayang padaku. Maka izinkanlah aku mencintaimu, atau bolehkan aku sekadar sayang padamu. Maka maafkan jika ku mencintaimu, atau biarkan ku mengharap kau sayang padaku. Thank you. Yo, siapa? Rian. Teganya hatimu padaku, sayang. Kau pergi tinggalkan diriku sendiri. Aku tahu, burung pun tahu. Benar-benar kau tercipta untukku. Sampai joget-joget ini. Seneng ya. Dan memang hari ini kalau kita lihat ya, kita menampilkan dari beberapa generasi. Iya, betul sekali. Mom and daughter. Iya. Ya. Di sinilah buktinya bahwasanya seni itu untuk semua usia. Semua usia. Betul, seni itu menyatukan kita semua. Betul. Wah. Iya, betul. Dan malam hari ini memang kita bangga sekali loh bisa hadir di sini. Iya. Dan acara ini ditonton oleh, wow, yang jelas semua taman budaya se-Indonesia ya. Iya, betul sekali. Apa kabar taman budaya seluruh Indonesia? Sahabat budaya semua yang ada di rumah ya. Salam dari kita di Banjarmasin ini apa, yo? Kota Seribu Sungai. Kota Seribu Sungai. Nah, nanti boleh dong Taman Budaya seluruh Indonesia ngumpul di Banjarmasin ya, betul ya? Nah, seperti yang kita pakai ini salah satu yang sebenarnya akan kita expose keluar. Ini loh kain sasirangan, sasirangan khas Kalimantan Selatan. Iya, betul sekali. Kalau mau pesan bisa lewat Taman Budaya. Oke. Nah, kali ini kita juga pengen tahu. Ahai kaka nang di subarang, ahai kaka ulun nang disayang. Pian jua lambat badatang, ahai ulun pang diambil urang. Umai adingku nang langkar, adingku nang kusayangi. Bamalaman kada taguring, awakku rasa manggaring. Lamun lambat badatang, Iya. Luar biasa, ini baru tahu ya. Iya. Ada lagu Dayak ya. Karena memang pemirsa, di Kalimantan itu memang all out itu suku Dayak. Iya, betul. Ya? Iya, betul sekali. Kalau Tumpi Wayu ini tahu nggak artinya apa atau tahu lagu apa ini? Itu? Nggak tahu kita. Ayo. Nggak tahu juga. Jadi bocoran ya, memang ini dalam suku Dayak yang dulu masih agama Kaharingan, mereka itu selalu memberikan yang sesuatu seserahan atau sesajen. Oh, Nah, gitu. Tumpi ini itu adalah kue berbahan ketan ya, betul ya? Kue yang khas Dayak gitu ya. Dan di dalam ritualnya mereka mencampur dengan tetesan darah hewan burung gitu untuk disajikan. Itu mungkin ya artinya. Baik, ini kita dari tadi tidak mengenalkan loh teman-teman kita ini. Betul. Ayo wawancara itu sama Om Hendra. Siapa nih? Om Hendra ya, dari Balahindang Band. Tepuk tangan buat Balahindang. Luar biasa. Balahindang ya. Warna-warni ya. Yuk, tanya. Ke mana kita nih? Ayah. Selamat malam Om Hendra. Selamat malam Bang Hendra. Jauh sekali. Ulun ke mana nih? Sini. Luar biasa ya penampilan hari ini ya. Iya. Oke Ica, boleh ditanya apa nih? Selamat malam. Sapa dulu dong, sapa dulu dong. Selamat malam para penikmat seni yang berbahagia pada malam hari ini. Alhamdulillah, acara malam ini kita bisa berjalan dengan lancar tanpa ada halangan satu apa pun. Silakan dilanjutkan. Iya. Kalau boleh tahu apa sih Balahindang itu? Oh iya, Balahindang. Ya. Balahindang ini adalah bahasa Hulu ya. Bahasa Hulu, Banjar Hulu, ya. Artinya itu pelangi. Oh, pelangi. Oh, pantas ya. Makanya bajunya warna-warni, ya, warna-warni. Sasirangannya. Iya, betul. Luar biasa. Jadi bisa kita artikan bahwa Balahindang di sini bermacam-macam. Warna, kemudian ada jenis musik, aliran, kemudian dari ini semua saudara saya, ada paman saya, Om Aman Babun. Kenalin dong satu-satu, kenalin satu-satu dong. Satu-satu kenalin. Yang ini adalah keluarga saya. Iya. Yang selalu ke mana-mana, selalu ada saya dan ada dia. Iya. Ahmad Ripani, kemudian ini Dani Ripani, rekan kita juga, kemudian ada paman saya di sana, Aman Babun. Yuh, tepuk tangan Amang Babun, dong. Nah, dan yang pemain drum namanya Panda ya, anak didik kita juga. Kemudian itu saudara kita juga, Amin. Amin. Kemudian di sana ada murid kita juga, Sarip. Kak Sarip. Oh, iya, Sarip. Iya, iya. Oke, itulah personil yang hari ini bisa tampil di sini juga. Ya, Om Hendra ya. Saya itu sempat tahu ya, dengan berkesenian ini Ica, mereka sudah keliling dunia. Sudah keliling dunia. Beri tepuk tangannya dong. Ke mana aja nih? Ke mana aja nih? Ke mana aja? Kalau saya pribadi, saya sudah ke Amsterdam, Belanda. Wow. Wow, Amsterdam. Aku juga ke Belanda. Kan ke Belanda. Belakang Juanda. Terus ke mana aja nih? Dengan kesenian Banjar ya? Kesenian Banjar ya. Kemudian itu tahun 2012 kalau nggak salah bersama om saya juga, ini Om Aman Babun. Tapi beliau lebih banyak lagi ke mana? Ke Malaysia, Malaysia. Australia, kemudian Sydney. Wah, ini. Sydney, wow. Kalau Indonesia kita paling jauh ke Papua kemarin. Ya. Papua, luar biasa. Terus kita mau nanya nih, untuk harapannya ke depan gimana nih untuk acara-acara dari Taman Budaya sendiri? Saya mengharapkan Taman Budaya adalah sebuah wadah yang di mana untuk bisa menjalin persatuan, kemudian mengembangkan, menyatukan. Amin. Dari berbagai unsur musik, jenis kesenian apa pun yang ada di Kalimantan Selatan, di sinilah tempatnya. Maka dari itu, kami sebagai seniman, selaku pelaku seni, selalu mendukung dengan kegiatan-kegiatan yang ada di Taman Budaya ini. Dalam artian, kita harus eksis, membantu, kalau perlu kita harus andil di dalam kegiatan apa pun. Demikian. Betul. Betul. Beri tepuk tangannya sekali lagi dong untuk Balahindang Band. Terima kasih. Wow, luar biasa ya. Aku aja nggak bisa loh, anu, mainkan panting. Dia bisa. Sama dong. Bang Peter ini. Senja kuning luruh Tatanaman layu apa wahananya. Sanja kuning luruh, tatanaman luruh, sasuka duka. Bamula angin manyapu banyu, mamiriti padang bantang, maantara alang tarabang, handak bulik ka sarangnya. Galuh lakas naik, sanja kuning sanja luruh di muara. Bakayuh jukung duku hancap bulik, sudah dikiau abahnya. Sanja kuning luruh, tatanaman layu, apa wahananya. Sanja kuning luruh, tatanaman layu, sasuka duka. Galuh putikakan, kambang waluh tampulu malarak sanja. Bakayuh jukung tiuh hancap bulik, sanja di muara. Galuh lakas naik, sanja kuning sanja luruh di muara. Bakayuh jukung duku hancap bulik, sudah dikiau abahnya. Sanja kuning luruh, tatanaman layu, apa wahananya. Sanja kuning luruh, tatanaman layu, sasuka duka. Galuh putikakan, kambang waluh tampulu malarak sanja. Bakayuh jukung tiuh hancap bulik, sanja di muara. Bakayuh jukung tiuh hancap bulik, sanja di muara. Thank you. Wow, wow, luar biasa. Lagu Banjar ni kada manahan. Iya. Ada perahu. Ada perahu. Jadi perahu itu memang merupakan alat, apa namanya, transportasi dan juga perdagangan. Oke, teman-teman semua boleh kita naik. Nah, tadi itu emang bonus. Iya. Jadi kan tadi ada aku baca, kok udahan? Kita ngagetin aja gitu. Prank ya, ngeprank ya. Ah, ngeprank. Teman-teman paduan suara boleh naik. Boleh kita naik semua. Yuk, sambil nunggu teman-teman kita naik semua dan Ibu Yanti bisa ke sini. Kita bisa menceritakan lagi ya. Iya. Taman Budaya ini, kita ulang lagi loh, ada yang mungkin belum nonton. Siapa aja yang mempunyai bakat seni, ayo. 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 Free, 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 betul ya Ibu ya? Gratis jar urang Banjar. Gratis, kita kembangkan di sini ya. Semua naik. Jadi jangan takut untuk berkesenian. Betul. Iya, betul. Di Taman Budaya. Taman Budaya. Karena Taman Budaya adalah suatu klinik tempat melahirkannya bintang-bintang. Betul. Banua, Bu ya. Ini seperti bubuhan peseni ya, bubuhan peseni luar biasa. Iya. Ya, ini pemirsa mungkin bisa lebih mengetahui lagi, inilah salah satu ikon lagu Kalsel selain Ampar-Ampar Pisang, Sapu Tangan Bubu Capat, Paris Barantai. Paris Barantai. Dan sangat terkenal ini juga ya. Ya, tapi setelah ini kita juga masih ada acara loh. Iya, masih. Jadi tetap aja stay tune di channel YouTube Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan karena ada penampilan dari Sastra Kesra by Obo Musik Banjarbaru dan Seniman Sastra Kalimantan Selatan. Dengan sinopsis, sesungguhnya kata-kata memiliki nyawa sendiri dalam kedudukannya. Alunan melodi mengikat rasa yang terlahir dari rahim puisi. Sastra Kesra adalah sajian pertunjukan seni sastra yang dibalut dengan musik orkestra, di mana musik akan memvisualkan yang tidak mampu tervisualkan hanya dengan kata-kata. Dan juga kami selalu mengingatkan agar untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan mencuci tangan, menjaga jarak, dan juga memakai masker. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, kelancaran dalam melaksanakan aktivitas kita sehari-hari. Akhirnya, kami yang bertugas pada malam hari ini, saya Rizky. Dan saya Irisa. Dan saya Peter Lantu. Mohon maaf apabila terdapat kesalahan dalam rangkaian acara ini berlangsung. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paris Barantai. Paris Barantai. Wayah pang sudah. Hari baganti musim. Wayah pang sudah. semuanya. Terima kasih buat seluruh taman budaya seluruh Indonesia yang menonton ini. Kami dari Taman Budaya Kalimantan Selatan ucapkan salam sahabat. Terima kasih juga buat Hollow Studio Musik. Selembar kertas itu sudah tidak utuh lagi. Terbagi menjadi sejumlah potongan kata. Tertinggal satu potongan yang tak jadi kulepas, yang masih kugenggam hingga kepalan tangan membatu. Aku sudah menyerahkan semuanya. Cinta yang tak terbagi meski kamu memilih pergi. Hanya satu potongan kertas, aku membukanya genggaman. Aku.